Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, zoo siab hnub no los tham pem rau peb sawv daws mloog thiab mus. Tus av luaj nroj yuav tau npaj cog txiv hmab txiv ntoo ncig vaj ncig tsev. Zoo siab kawg nkaus hnub no tau tawm tuaj mus rau sab nraud. Tab sis kuv tham ib qho lus rau peb sawv daws mloog los yog tias txhua tus phooj ywg na, kuv tau paub hais tias peb ua neej nyob na yom, txoj kev sib pab na yom, yog koj twb tsis txaus siab pab lawv lawm, ces thov koj txhob mus thov lo lus hais tias kuv tuaj pab koj lawm, koj pab kuv na. Vim rau qhov hais tias kuv pom ib co phooj ywg tuaj hauv no na, nws tuaj hais tias kuv tuaj pab koj los no tab sis twb tsis muaj pes tsawg xuab moos los yog tias li cas xwb os, nws twb thim rov qab nws ntxias kom yus pab nws xwb. Tab sis kuv hais rau nej cov phooj ywg hais tias leej twg na coj li ntawd no los tsis ua li cas. Kuv tsuas hais rau tus ua xwb na, sob lus no na, tus koj tsis tau ua thiab koj yog ib tug neeg ncaj ncees yeej pab tib neeg tiag tiag, koj thov lawv txoj kev pab lawv twb pab koj dawb paug lawm, tus ntawd thov kom koj lub YouTube tau nyiaj thiab muaj neeg caum koj tas li xwb, vim rau qhov koj yog tus neeg siab dawb lawm. Txhua leej txhua tus tuaj hauv no kuv yeej caum lawv tag nrho thiab kuv yeej pab lawv txhawb nqa lawv tag nrho. Kuv tshooj no mas kuv hais rau nej hais tias kuv tseem nyuam qhuav los mus tso ua si rau hauv no xwb, tsis tau no npaj siab hais tias yuav nyuaj siab dab tsi rau nws na, es tsis tau xav hais tias yuav kom tau txhua yam na. Vim rau qhov tias kuv twb muaj kuv ib tshooj khwv nyiaj lawm nyob rau tom Hmoob Wisdom lawm, ces kuv tshooj tod kuv twb npaj tsis yeej txhua yam rau nws lawm. Ces tshooj no kuv tsuas yog tias tham pem me ntsis me ntsis los yog tias tso rau hauv no kom tib neeg ho pom thiab tso yus tej niam tej txiv tej phooj ywg los yog tias tham pem rau cov me tub me nyuam es kuv cov xeeb leej xeeb ntxwv coob coob kom lawv tau mloog xwb. Tshooj kuv khwv nyiaj ces tshooj ntawd nws twb muaj nws tib neeg twb coob lawm, ces kuv twb ua hauj lwm tsis yeej lawm. Tab sis kuv pom tau hais tias peb cov neeg no mas hais lo lus ncaj nraim hais tias cov phooj ywg nyob rau sab Nyab Laj teb na, lawv tuaj nias rau koj tag lawv xam maj thim tag rov qab tib si. Muaj ib txhia xam maj tuaj hais tias phooj ywg koj pab kuv, sau tom message tuaj os. Sob lus no mas kuv tham, hnub no kuv tham mas kuv tham rau cov no xwb os, kuv tsis muaj dab tsi yuav tham. Kuv qhov kev zoo mas tag kis kuv mam tham na. Lawv xam maj sau hais tias pab kuv na, tab sis koj pab ua ntej rau kuv ib chim, kuv khoom kuv mam los pab rau koj. Muaj ib tug neeg zoo no kuv tsis nco qab muab cap nab cos cia rau nej saib na, es twb pab nws puag thaum 2021 lub 7 yim hli ntuj na, 12 hli ntuj los yog ib hlis ntuj ntawd, nws pom khi video dua tshiab nyob rau tom tso mus. Nws tseem rov qab sau ntawv tuaj hais tias niam laus los yog phooj ywg koj pab kuv dua, koj pab kuv es kuv mam rov qab pab koj, tom qab los kuv mam pab koj na, kuv khoom kuv mam pab koj. Ua cas kuv mus saib na, qhov message ntawd tus neeg no kuv twb pab nws tag na, thiab nws tus YouTube no twb muaj nyob hauv kuv tus YouTube na. Kuv twb niaj hnub mus saib nws, niaj hnub mus kom like mus nias rau nws, sau ntawv zoo siab rau nws, tab sis nws tsis nias rau yus, nws tsis muaj yus nyob ntawm nws, es nws tseem rov qab sau ntawv tuaj. Qhov no lawv hais tias tus tib neeg uas tub sab na yom, ces txog thaum kawg nws yeej rov qab tuaj ntshai ntshai ntsib koj los nws cia li tuaj ntsib koj. Muaj tseeb tiag, nej xav puas yog li ntawd? Ces kuv hais rau nws hais tias, phooj ywg, kuv twb pab koj lawm na, tau ob peb lub hlis no lawm sav, ua cas koj tseem rov qab sau ntawv li qub thiab, koj tseem rov qab hais kiag li qub thiab? Es vim yog koj tsis tau nias rau kuv, koj tsis pom kuv, es koj tseem rov qab sau tuaj rau kuv. Kuv khev kiag cov ntawv xa rov qab rau nws tias koj saib saum toj qhov Messenger no, kuv nias rau koj lawm puag thaum twg, koj tus YouTube nyob hauv kuv tus, kuv mus ntaus nws twb muaj nyob hauv thiab kuv twb niaj hnub pom koj tso ub tso no. Ntsiag to, xam maj tsis teb kuv ib los, tsis saib kuv li lawm. Kuv tias zoo siab kawg nkaus hais tias kuv tau paub hais tias muaj ib txhia neeg zoo li no na yom. Muaj ib txhia tib neeg zoo li no uas koj lub siab tsis ncaj ncees, koj ua dab tsi nws tsis mus txog qhov vam meej na. Peb cov neeg no mas peb yeej ntseeg tau peb tus kheej hais tias lawv hais kuv lawm ces kuv yeej pab lawv dawb paug, txawm lawv tsis pab kuv los yeej tsis ua li cas. Tab sis koj yog tus neeg dag txog thaum kawg ces zoo li tus no ntag, rov qab tuaj thov dua vim koj tsis muaj kuv tus YouTube nyob rau hauv ne. Ces thaum ntawd kuv hais rov qab rau koj ces koj txaj muag ne puas yog? Ua neeg nyob mas qhov lawv hais tias koj dag neeg ces yuav txaj muag, ho yog koj dag dab ces koj yuav tuag. Muaj tseeb tiag na los na. Coob leej coob tus ua li no rau kuv lawm tab sis kuv tsis xav li cas, zoo siab kawg nkaus hais tias tsuav yus paub hais tias neeg nyob rau ntiaj teb no muaj lub tswv yim thiab muaj lub siab zoo li no xwb na. Tab sis yus no ces yus yog ib tug neeg siab zoo thiab siab dawb siab loj siab dav. Txawm yus pab tus neeg sab nraum no, yus pom neeg txom nyem los yus yeej pab tiag tiag. Lawv tsa ncauj thov yus, yus pab tiag tiag. Li hnub ib mas nws twb yog li ntawm 34, 35 na, tab sis ob tug muaj ob tug na los yog peb tug ntawd, lawv tuaj thov rau kuv nias rau lawv tag nrho ib chim kuv twb pom tias lawv muab thim rov qab lawm. Ho ntawm kuv no mas kuv tsis thim lawv. Lawv xav li ntawd tab sis zoo siab kawg nkaus thiab nws kuj yog ib txoj kev kawm rau kuv thiab. Kuv kuj paub tau hais tias peb ua neeg nyob tib neeg lub siab zoo li cas. Tib neeg no mas nws yeej muaj cov neeg zoo li ntawd na, kom nej nkag siab. Muaj ib txhia twb sau ntawv tuaj rau kuv hais tias, niam laus, cov niag neeg es tuaj thov kom yus pab no dag li dag xwb, es koj pheej yuav mus pab lawv dab tsi? Kuv hais tias, pab rau lawv los mas koj siab loj loj rau koj txhob ua siab me, muaj ib hnub twg nws yuav txaj muag rau koj na. Yus txoj kev pab yus pab lawm nws yeej muaj tus neeg zoo pab yus, nws yeej muaj cov neeg siab zoo pab yus. Cov neeg siab phem no nws tsis pab koj, tab sis koj muaj koj cov phooj ywg zoo zoo thiab koj cov neeg siab zoo, nws nyob deb los yog nws nyob li cas, lwm qhov nws pom kiag koj xwb nws haj yam rau siab ntso pab koj. Qhov ntawd yog koj lub zog thiab koj yog ib tug neeg ncaj ncees. Xws li kuv tus thib ib es kuv ua ntawd na, kuv ua tau plaub lub hli xwb na, yog thaum kuv teeb cai ua na, ces kuv twb nto tag twb qhib nyiaj tag. Tau ib lub xyoo xwb kuv twb vam meej thiab neeg nyob thoob plaws qab ntuj no lawv twb paub tag. Tab sis tus no mas kuv yeej tsis tau hais tias kuv yuav ua los khwv nyiaj os, kuv tsuas ua rau hauv no kom nws nce mus thiab kom kuv cov me tub me nyuam lawv paub hais tias nws muaj ib qho tswv yim tham rau peb mloog, lwm hnub peb yuav tau mus xyaum thiab tau coj los mus kawm. Tab sis muaj cov neeg ua li no coob kawg nkaus, zoo siab tiag tiag thiab txaus siab na. Yog leej twg coj li no no ces koj pauv koj tus xeeb ceem, koj yuav tau pauv koj tus cwj pwm no kom dhau mus ua ib tug neeg ncaj ncees, dhau mus ua ib tug neeg siab zoo thiab, es lwm leej lwm tus lawv thiaj xav txhawb nqa koj, lawv thiaj xav pab koj, kom lawv pom koj lub dej siab dej ntsws dawb paug tiag tiag. Qhov ntawd nws yog ib qho zoo. Ho yog hais tias koj yog ib tug neeg dag txhua tsav txhua yam, tus no paub tus tod paub, ces lawv yeej tsis xav pab koj na. Peb ua neeg nyob, hnub no kuv mus pab tus niam hluas no pab tswv yim pab txhua tsav txhua yam, qhia txog kev ua txhua tsav txhua yam los kuv yeej mus. Tab sis yog koj na, koj tsa qhov ncauj thov kuv lawm, tab sis koj tseem coj tau li ntawd, kuv ua tsaug hais tias txiv Yawm Saub yeej pom kuv txoj kev zoo thiab kuv ua dab tsi nws tau raws kuv lub siab xav, vim nws yog cov neeg uas niaj hnub ntsib kuv, niaj hnub nrog kuv ua ke cov phooj ywg paub kuv zoo tshaj qhov ntawm koj paub kuv lawm. Ces lawv pom kuv xwb lawv twb hais tias lawv txhawb nqa kuv, lawv pab kuv. Qhov no nws yog qhov zoo tshaj. Peb ua neeg nyob mas koj yog ib tug neeg siab ncaj siab zoo lawm, koj ua dab tsi tsis ntev xwb koj yeej vam meej na. Ho yog koj yog ib tug neeg zoo ib yam tus puag ta kuv hais ntawd na, kuv ka las tis rau koj hais tias coob leej ntau tus muaj kev chim muaj kev tu siab rau koj. Kuv tus kheej mas kuv tsis chim kuv tsis tu siab os, kuv hais tias, nws ua ib qho kev kawm rau kuv, nws ua ib qho kev paub rau kuv hais tias muaj ib co tib neeg lub siab ntsws zoo li no yom. Vim rau qhov tias tib neeg nyob rau lub ntiaj teb mas lub siab ntsws tsis zoo ib yam na. Yog peb yog cov neeg coj zoo ib yam thiab zoo ib yam ces lub ntiaj teb no tsis muaj teeb meem li, zoo tag nrho lawm. Ces zoo siab thiab ua tsaug hnub no los tham pem rau peb mloog na. YouTube no mas yog koj caum koj tsis txawj caum, kuv hais rau koj hais tias nws yeej tsis yog ib yam yooj yim na. Yuav tsum yog koj paub txhua tsav txhua yam txog ntawm lawv txoj cai, yuav tsum yog koj nkag siab hais tias koj pab tib neeg ne, koj txaus siab pab lawv, es lawv pom koj txoj kev zoo thiab, mas qhov no koj thiaj mus tau ib yam nkaus li peb ua lag ua luam na. Yog koj twb tsis txawj yuav koj cov lub qhab siab lawm ces lawv tuaj yuav ib ob zaug khoom ntawm koj xwb lawv paub tau hais tias lub hab khoom no na ntxim ntxub dhau lawm, tsis txhob nkag lawm na. Peb cov no mas lub qhab nyob thoob plaws qab ntuj no, deb npaum cas los lawv yeej, nej niaj hnub pom kuv niaj hnub ua hauj lwm, yog vim li cas lawv ho ntseeg tau yus? Nyob puag sab tim Meskas los lawv tseem hu los lag luam nrog yus ua ke. Qhov no nej tseem yuav xyaum tiag tiag nej thiaj mus txog lub hom phiaj li kuv. Zoo siab thiab ua tsaug na, yog tias tej qhov kuv hais tsis yog los zam txim ntau ntau rau kuv thiab na.